Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай хьалхара паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, и дуьнен чу ваьлла 79 шо кхочуш де ду тахана. Тахана вай махкана хилла а ца Ӏаш, массо а бусалба нахана кхаъ хилла де ду хӀара. Оцу кепара сийлахь къонах дуьнен чу валар, шен махкаца а, шен къомаца а бала а болуш, шен къам хӀаллакьхиларера, къизаллера хьалхадаьккхина, тӀаьхьен-тӀаьхьено вуьйцур волуш къонах ву иза. Вай паччахьо, вай мехкан Айманаса вай махкахь догӀуш сагӀанаш ду, мисканех чукхочур долуш. Цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Ахьмад-Хьаьжин тӀера Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан цӀийнан охӀлун тӀера Дала сагӀа дойла-кх цара мел лелош дерг. Ахьмад-Хьаьжа винчу денна догӀуш сагӀанаш ду-кх Рамзанца, Айманица, бепиг, котам, отеш, хӀуш ду-кх дай. Ахьмад-Хьаьжин тӀера Дала къобал сагӀа дойла, Рамзани. Дала къобал сагӀа дойла хӀара Ахьмад-Хьаьжин тӀера. Дала сагӀа дойла хӀара Рамзани, Аймани. Дала сагӀа дойла хӀара Ахьмад-Хьаьжин тӀера а, хӀара доккхуш волу Рамзан тӀера а, Дела реза хила, Айманин тӀера а. Дала Ахьмад-Хьаьжин сий кхочуш, Дала сагӀа дойла хӀара. Ахьмад-Хьаьжин тӀера Дала къобал сагӀа йойла шуна, шуьйран Дела. Дала къобал сагӀа дойла Ахьмад-Хьаьжин тӀера а, Аймани, Рамзана а. Ахьмад-Хьаьжин лайна догӀуш сагӀанаш ду догӀуш Рамзанца, Айманица. Дала къобал сагӀа дойла Рамзани, Аймани. Дала гӀазот къобалдойла цунна. Дала декъал войла. АллахӀ Дала сагӀа дойла хӀара везан Дела цунна, Ахьмад-Хьаьжин тӀера а, цуьнан кӀантана а, цуьнан нанна тӀера а. И Дала сагӀа дойла Аймани, Ахьмад-Хьаьжинчу денца. Дала декъал деш сагӀа хийла церан, везан Дела. Дага а даьхкина, лиъна. Дала сагӀа а йойла-кх Аймани.